Dagbanli sinii chaŋ katiŋ pam. Ban sabiri salima maa, ban actiri ka di bira, ban ŋmaari salima, bɛ zaa pa leela gona sinii ŋɔ polo. Amaa zuŋɔ, sokam buɣisiya o yaa tariga. Amaa ban yɛn buɣisi ka Ghana zaa wum bɛ damli maa paana, Naani Production mini The Master Planner Executive Producer, Big Sakora, bana n-zaŋ bɛ kpalanzuya gbuni taba n-yirina ni sinii tulli din ka kpee ŋɔ, dini ka ti boli ya ka a be. Sinii ŋɔ nyɛla din gahim n-yi di ko. Lala ŋɔ zuɣu, di yɛn pirimiya yi la Pikona dundɔŋ ni, Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai 12 December dali. First movie to be premiered ka di lee mali table reservation, 500 Ghana cedis mini 1000 Ghana cedis. Ka binshɛɣu kam be teebuli maa zuɣu ka mali jilima. Sɔŋsim m-bɔŋɔ ka di yɛn tabi sɔŋ Dagbaŋ movie industry ka di zooi. Ya ka a be. Ma ti gym maa ni bɔi maa, man ya follow nti. So yi niŋ ŋɔ maa zuɣu ka bɛ kanna gym ni bɛ ti yi packs maa n-zaŋ goli ya. Bom la laɣiri. Laɣiri niŋ important but sex is more important. Bɔ n-chɛ ka n so bol a yuli la, ka a turn li down, baby? I've been driving several times ni muna kudu shi Abin so open. Ka bɔ zuɣu ka a kpɛna? Germany ti da ice cream. Ban kɔhiri maa mi be? Doo kam di bi zaɣisi ka o paɣa mali alaafee ka n ʒiya ŋɔ maa, lala chɛ ka o mini o mam bee o yidan zaa wumdi tab nyaɣisim ni tuhi. Ka di mi zaɣ shɛli zuɣu n-tahi ma na kpe. Sa dum ni palli ni ti kpuɣi yuli ka range ti zani tuui. Lexus, Lamborghini, Benz, G-Wagon, BM, shɛhi sa nyɛ bɔɔl maa. Ka yɛli ma ni yi sa Sorry. Sorry for what? A ka yam. A zuɣu ku niŋ bari ŋɔ ka a ka hankali. Ya ka a be movie premiere m-bala, di zuɣu Pekona dundɔŋ ni ti bi yɛn mali viili domin di yɛn ti zalila 32 inches TV ka sɔŋ kpaakpa saviligunim mini kumbuŋnim sunsuuni. Ŋun ti ŋma kpaakpa ŋɔ ka o kpuɣi TV maa, di zuɣu saviligu mini di bɔbili maa zaa, kumbuŋ ni di tiŋkpaŋ kɔɣili maa zaa yi mali soli ni yi daa yina ti registi ka ŋma kpaakpa ŋɔ. Di nyaaŋa, Garawa Challenge daa yɛn ti benimi. Bɛ yɛn zalila GTP chinchini, di bɔbiga, ni di sariga, ka paɣa ŋun ti ʒi ko garawa ka di bi dooi bahi, ka o mi gba kpuɣi. Ya ka a be movie premiere m-bala, dindali maa ŋuna, baa easy. Sokam daa yina 12 December dali Pekona dundɔŋ ni nti yo 50 Ghana cedis, ka mali ʒini yuli sinii ŋɔ mini diɛn shɛŋa din ti yɛn diɛm. Ya ka a be Naani Production mini Big Sakora movie tulli, yimna ka ti ʒini yuli li.